abifuza amahoro y'abana muvyara tuvyara dusohoke no muri ibyo bintu mubamwo tubamwo atari wacu. Nuwa musiga umwana wawe muri iyo nzu umenye ko musize umuriro udahera. Irantange umuco wa mbere. Umuco wa mbere nuwo kubwira abarundi batwumviriza twishishije kuri mwebwe ko umuntu wese yafise amatati yaciye muri ya komisiyo CNTB atari bwavemo ingingo ntayashizane yinjire muri severe. Uyazana gute? Ikete wandikira urongoye muri severe, unyumve neza n'abandi banyumve neza. Uyu munsi turafise mu ntara abakozi baduserukira bakeya, twifuza ko ndabivuge tugiye kubyandika mu ikete yuko mudepoza iryo kete ikopi imwe mwarahejeje mu ntara. Ntanguriye kuri amadosiye muri CNTB atari bwagire ahashika. Ica kabiri, hari amadosiye yashyize muri CNTB twita mu gifaransa dossier jugé, ni ukuvuga amatati yari amaze kuronka inyishu, mugabo habaye ibintu nka bibiri bitandukanye. Jugé mu gifaransa et non exécuté, urubanza rwaciwe kandi rwagiye mu ngiro, bizane muri severe navyo nyene vyinjize muri severe. Jugé et non exécuté. Hari ikindi cyitwa mu gifaransa jugé et non signifié, urubanza rwaciwe kandi rwamenyeshejwe abo vyiga, bituzaniye muri severe. Hari abantu bafise ingorane amatati batari bwayazane haba muri CNTB haba ahandi mu bucamanza. Ayo matati akaba afatanye n'ubwicanyi bw'izinguzingu bwashikiye Uburundi, yinjize yose muri severe. Mugazi muzane amatati atacapana n'aya makrize twita cyclique. Mwibwirizwa dufise, turafise ububasha bwo gusaba ko imanza zaciwe muri kahise zidakurikije ukuri, severe afise ububasha bwo gusaba yuko bazisubiramo revision, bazifuta annulation, cassation mu Kirundi kuzisambura. Mwumvise amajambo atatu: revision, cassation, annulation. Umuntu ariko aragura ivyo umuntu yagandaguwe akanyagwa muri ivyo bihe, amenye ko ariko aragura inzu atakizogumanira. Ingingo y'umugwi severe nibwirizwa n'ingingo, muramfasha kubivuga neza museye, ingingo twatoye ukuri ntabanduka, gisubire mu mwumve, n'ingingo ntabanduka, n'ingingo bwa kabiri itunguruzwa muri sentare n'imwe y'Uburundi, n'ingingo zizosha zija mu ngiro ubwo nyene kubera twatoye ukuri. Mu gifaransa bazi igifaransa jugement, non, décision non susceptible d'aucun recours juridictionnel. Abifuza amahoro y'abana muvyara tuvyara dusohoke no muri ibyo bintu mubamwo tubamwo atari wacu. Nuwa musiga umwana wawe muri iyo nzu umenye ko musize umuriro udahera.